Horas, selamat datang di channel Solo Bolon Official. Channel ini selalu mengupload tentang alat Batak. Jangan lupa like, share, komen, dan subscribe. Maulate, Horas, selamat. Horas madihamu amang buru nami rajai marga lubabatu. Amang buru rodo hami mangarupi gokko do jojo muna. La saudura do hami tong. Dohot hula-hula ana macai nasian Cina. Amang buru diari naulu diari nadengkan naung pinasahnya mata nomor tua di batatu hita apala dia bason. Maulati mata basah perjulu to mata nomor tua di bata. Di siala asi do holong ni rohana. Di bagasan hai paso do las ni roha do hita. Paju babohi marna tapak kita. Ditongani alamam no namang baru. Atong disalini amang baru. Di gokko do jojo muna rodohami bona tulang nang tulang muna marga sihite. Di las ni roha muna amang baru. Las tong rohanami akalae do ito. Ima tutu di tahun nang salpui. Nang majalo. Pasu-pasu paronga saripeon, bere nami nang pahupunami. Las di hari nasadarion, di patopahamu mabayar ada naguk kamu do majala ada naguk kamu tu hula-hulamu narajai marga basariu. Atau ngamang berutang yang nami matu mata nomor tua di bata. Asang kia matu pahupunami nang bere namion. Keluarga na berbahagia nasida. Keluarga na situruon nasida di tonga-tonga di keluarga. Di tonga-tonga di masyarakat tarlumoi ma di tonga-tonga ni Tuhatta namar sangap namar tua di bata. Atau ngamang buru songon hatan suatu tua madohonon nami. Haluka mai togu-togu ni lobu. Ador hatiti mai togu-togu ni horbo. Nang mahamu saluhun nalayan nami nang akai boto nami saur matua. Payhui baopu sahat tu namar tini sahat tu namar nono. Asa horbo maniara main nai di babara di balua. Di huta hamu nasonda di marmara. Di balian naso jadi mahua. Asa emersta batu memperlinggoman si boro. Debatado sineho tua sudu mahita di baro. Mukoti mamang beru, song nima duhata siak kami atau ngamang padde nami. Kami tulang. Naing pasato perboni holong nami hami tu bere nami mang tu punami. Baik kamu mamang ede goklas ni roha. Goklas ni roha. Alamaras ni roha ita di tikyon. Bahan, hica-hicawan musik naik. Hisabay namang. Hicawan goklas ni roha. Asa tok. Godlos ni roha. Goklas ni roha. Wala na. Hey! Yeah. Goklas ni roha doa di ngolukon goklas ni roha doa di ngolukon tetang di ngolukon mau liate goklas ni roha mari ngagolong itu dia mau liate goklas ni roha tolong itu dia merdame jana seorang dongolukon di rohakon merdame jana seorang dongolukon otong di rohakon mau liate goles di roha mari ngagolong itu dia mau liate goles di roha mari ngagolong itu dia musik kami. Gokonin nasi pai maon jojo sialusan. Di goko jojomu itu do tolai rodo hami hula-hula marpau, suak songoni marpau sektor, dot punguan ni marpau sebekasi di apala ulautta di tikyon. Mau liate ma di Tuhan dengan ni ulautta dia sadarion. Dohono ma songon hatan si tua ador halukang main togu-togu ni lobu, ador hatiti togu-togu ni gorbo. Nang naksarima tua ma ibotok do laiku pairing paupu, sahat tu namar nini, sahat tu namar nono. Alai sodo tulang ni penganten pinasama tu paditai.
Ya, jadi karena saya kurang pintar bahasa Batak, jadi bahasa Indonesia aja lah ya. Ya, karena waktu ya, jadi kami mengucapkan terima kasih buat berkat Tuhan hari ini kami melihat Ito dan Laik kami sangat bersuka cita. Ya, kiranya saurmatualah kalian berdua melihat Pak Hopu siap buru do sian anak musete. Jadi kepada bere kami, kiranya pernikahan kalian ini jadi pernikahan yang diberkati Tuhan ya. Adalah kehendak Tuhan supaya manusia itu berpasang-pasangan. Jadi kami tidak perpanjang kata, berkat Tuhanlah menyertai kalian sampai kakek nenek. Dan saya lanjutkan lagi. Jadi tu pengantin Pak Hopu nami di son naik pasa ulos nami ulos na gajang si toro rabu ulos na hapal saya gajang mau umurmu torok na pinorpamu tujuan ni arion ya uloson hola parhitia don yang ko nama masu amat tadi batado dohon nama son hata di situ tua giring-giring main na kosta atau mau mangiring-giring hup maropa-opa pinatikor main na hujur tapi-tapian tu dia behau mangalak katusima dabotan parsaudi saat masulu satu botean pasaton nami maulos nami waktu amu tai sama mu tu banggabean tu parhorasan dia mu parusik nami baik kamu ane pasa ulos nami baik kamu maju sonak malilai solap malila Moroni ida mai torok naida sonak malelai ale ama ai sudero di desa walu diingani tahe dana mertua mai opu pasada ani sonak malelai di sudesi bagot ni bohani siapu dan natahe raja mamusong mai anak nai arasiahani age ama raja marpau maina padua hopino parnatahe tapi tupulu main sepudan di raja homa hose raja perdedei tung torok dotahe tung torok sorak malelai raja naburu judo si mamusongi lao mangacu surek angginai raja marpau torok pinoparni akapar pangkat nadin potipoi nabi tuburu dong perdedei akana bonggal torok pinoparni toke torok pinoparni naro aku hari dana batu ada maida dana batu ada maida opui rajai opui sonak malelai dana batu ada maida dana batu ada maida opui rajai opui sonak malelai sonak malelai ale ama nagabali nari bali gai bonari bikatari sisana lulu dia nak doh boru nare dape dan sitak diani tonai tonai sana hodo itahe adon dosana na istimewai di sonak malelai ale ama boru muli mana anak mamoli di pesta natahe kata doi molo mari dan nai mana pesta nai oras sama